Di Barat sekarang kan orang banyak masuk Islam. Penyebabnya apa, Pak? Mereka itu sudah sekolah tinggi, sudah sarjana S3, profesor. Tapi setiap ada problem dalam hidup mereka, mereka lihat kitab-kitab yang lain, bacaan-bacaan yang lain, ndak mampu mencarikan solusi. Malah nan kusuik batambah kusau, nan karuah batambah bundak. Kusuiknyo ndak kusuik banang. Kalau kusuik banang, bisa dicari ujuang jo pangka, kok kusuik kapak disalasaikan jo sayok, kusuik bulu disalasaikan jo paruah. Ah, kusuiknyo kusuik sarang tampuo. Ya, payah menyelesaikannya. Maka kemudian mereka mendatangi ulama Islam, tapi bukan bersyahadat. Mempelajari Al-Quran lebih dulu. Kalau profesor doktor, Pak, urang cadiak-cadiak mampalajari Al-Quran tu mudah dapek dinyo, capek manangkok tu. Ya kan? Akhirnya dia tahu bahwa memang Al-Quran inilah yang bisa menyelesaikan masalah. Baru nyo bersyahadat. Kalau di awak tabaliak, Pak. Bersyahadat dulu, baru baraja maco Quran. Malah lah ampia mati ko, ado yang tak pandai mangaji. Tandonyo murah sajo, nyo disuruah maco Quran, urang-urang ka takziah, ado sajo alasan. Dek batuak, angok pendek, napas ndak panjang, suaro garuak. Nyo sabananyo inyo nan pandia maco Quran.